Queridos amigos del canal, ¿cómo están? Soy Antonia García y hoy en Consejos Saludables y de Belleza tengo para ti la solución para decirle adiós a la tos. Te diré 4 jarabes caseros para eliminar esa molestia en la garganta. El primero de ellos es el jarabe de zanahoria. Un buen jarabe casero para la tos seca y alérgica es el jarabe de zanahoria debido a sus propiedades antitusígenas. Necesitas una taza de miel, 4 zanahorias medianas sin cáscara. Lo que debes hacer es licuar la zanahoria con un poco de agua, agregar a el jugo de la miel y colocarlo a fuego lento hasta que espese. Una vez listo, se debe dejar guardar en un recipiente de vidrio debidamente tapado. Tomarás una cucharada de 3 a 4 veces al día. También está el jarabe de orégano. Otro buen jarabe casero para la tos es el de miel con orégano, porque poseen propiedades que alivian la irritación de la garganta. Necesitas una cucharada de miel, una cucharada de orégano. Mezclarás los ingredientes en un recipiente de vidrio y lo calentarás por unos instantes en el microondas. Cuando esté caliente, beberás este jarabe. Lo puedes tomar de 2 a 3 veces al día. Como los jarabes nombrados anteriormente se preparan a base de miel, no deben ser administrados por niños menores a 1 año de edad. También está el jarabe de remolacha. El jarabe de remolacha es un gran remedio casero para calmar la tos debido a las propiedades antiinflamatorias que la remolacha posee. Sin embargo, este jarabe es contraindicado para los diabéticos porque es muy dulce y puede aumentar la glucemia en sangre. Necesitas una remolacha y 2 cucharadas de azúcar. Lo que deberás hacer será cortar la remolacha en rebanadas y mezclarla con el azúcar. Después de colar la mezcla en un recipiente de vidrio y tapar donde se deje reposar durante 24 horas. El siguiente paso es recolectar el jugo que se formó. Tomarás 2 cucharadas de jarabe de remolacha 3 veces al día. También está el jarabe de hierbas. El tomillo, la raíz de regaliz y las semillas de anís verde ayudan a relajar el tracto respiratorio y la miel reduce la irritación en la garganta. Necesitas 500 mililitros de agua, una cucharada sopera de semillas de anís verde, una cucharada de sopa de raíz de regaliz seca, una cucharada de sopa de tomillo seco y 200 mililitros de miel. Lo que debes hacer es hervir en una olla las semillas de anís verde y la raíz de regaliz en agua, tapar y mantener durante 15 minutos. Retirar del fuego y agregar el tomillo, tapar y dejar la infusión hasta que se enfríe. Finalmente, colarlo y agregar la miel. Se puede guardar en una botella de vidrio en el refrigerador por 3 meses. Si quieres mejorar tu calidad de vida, Consejos Saludables y de Belleza es tu canal. Suscríbete y siéntete como en casa. Aquí encontrarás los mejores consejos de alimentación saludable, los remedios caseros más efectivos y la mejor guía para cambiar hábitos. Un gran saludo para ti. Los espero en mi próximo video. No te olvides de comentarnos en la parte de abajo desde qué país nos visitan.